Jewe sindi contre impunzi mwe Mugisha, jewe naguzwe na ofisi, narabikubwiye. Maze kugurwa na ofisi, akazi ka mbere natanguriyeko nacunga umukecuru w'200. Umunsi umwe ndiko ndamuvira ngo ndamushire muri chaise roulante, burya numva umugongo ugize ngo turi. Hanyuma icakurikiye, narafashe ibinini nari mfise, diclofenac, ndazifata ngo mu nyuma yaho biranka, ndajanwa kwa muganga incuro zitatu nyene kugirisha iradiyo. Iyo radiyo nagirisha incuro zitatu, burya uwanjanye kwa muganga, umukozi wa ofisi, yataha avuga ko meze neza, mugabo jewe kuri cliché mu mashini nabonye ko colonne vertébrale yavunitse, muri make itakiri ku rutonde. Rero mw'ijambo rimwe, narakubariye yuko ejo bundi muri Ramazani naho nyene nagize isanganya ry'imodoka. Imodoka yaraduze hejuru kuri dos d'âne, iraduga nyene hejuru iriko irururuka, nca nkubita umutwe ku modoka. Urumva nyene ko nicunye, maze kwicunya wa mugongo numva nyene kirabaye ikibazo, biransana rwose. Burya muri make narakubwiye ko nanataye ubwenge, nagiye guhindukira nisanga nagize ico kibazo, numva umugongo sinegura, numva umutwe wapi. Burya muri make mukoresha ndamubwiye ko mfise ikibazo kubera gusa umutwe ku modoka, yambwiye ngo ngwe Panadol, kandi aho nyene kumva z'uko muri RCUC Abarundi dufashwe nabi, tutagira umu superviseur, muri make tudandazwa n'Umukenya. Kenya naramwandikiye SMS, ambwira ngo ntahuye, ngo ninda murungikire audio, ariko aho hari hasigaye iminsi 3 ngo iminsi 4 ngo nsubizwe ofisi. Ngeze ofisi narayimubwiye ku munwa, ciye yambwiye yambariye ngo nimbandanye mfate Panadol na paracetamol. Mu nyuma nsubiye kwandika zibiranka rwose, ndagaruka. Ngarutse ndababwira nti: "Jewe murashobora kundeka ngataha nkaja kwivuza iwacu." Atangura kuntuka ngo izo ni indoto, ngo ntigikunda. Rero muri make urumva ko ofisi vyaheze yankiye. Munsi wa mbere tugiye kwa muganga, burya dosiye yuko nagize isanganya barayinyegeje, bambwira ngo barankora scanner y'umuntu yikubise hasi muri douche, kandi urumva ntaco nari twari guharira n'umushoferi w'ofisi yanjanye n'umuganga. Ndaceceka ubwo nyene. Uwo munsi nta scanner yakozwe. Umushoferi atelefone ofisi, ofisi yavuze ngo amahera ni menshi, ntayotangwa. Murazi yuko jewe iyo ndabahaye ikintu rero ndabahana n'ivyemezo. Reka ndabasangize ico umushikiranganji avuga ku Barundikazi bahura n'ivyago muri Arabia Saudite. Hewe arabibutsa n'amategeko igice gikorwa iyo Umurundikazi ahuye n'ivyago nk'ibi vyo kugwara. Ese bigenda gute? Atabagwa nande? Ibi vyose biri muri muri iki kiganiro ca video mumubona umushikiranganji Edouard Bizimana. Ni akavideo kagufi ngomba gucishamo ngaha kugira ngo mwumve uko abivuga. Iki kibazo c'abakozi bafatwa nabi natwe kiraturaje ishinga, kuko umushikiranganji twebwe imbere ico dushira imbere nuko Umurundi wese ahagiye yo kubahirizwa, agateka kiwe kakubahirizwa, ntitumufate nk'ikidandazwa, mugabo tugume tumufata nka kiremwa muntu, kugira ngo ibikozwe vyose byubahirize agateka kiwe. Aha ico dukora mu bushikiranganji, iyo hari umukozi yafashwe nabi, bitworohera kenshi iyo agiye aciye mu ishirahamwe. Iyo aciye mu ishirahamwe, iryo shirahamwe riba hari ibyo ryiyemeje muri ministère, hari ibyo kiba carasinye. Ico gihe turahamagara gutwara iryo shirahamwe nyene ishirahamwe, tukamubwira tuti: "Ehe, ibyo wasinye ni ibi, mugabo ntibiriko bigenda nkuko wabisinye, umukozi ariko amererwa nabi." Aha rero tugaca tubona ico dushobora gukora. Twebwe ku ruhande rwacu nka leta duca twitura leta y'ico gihugu arimwo, nayo ikaraba agence yamuzanye, kuko agence iri mu Burundi ikorana na agence iri muri ico gihugu, hanyuma bakabona guhanahana abo abakozi. Twe rero duca dufata ico gihugu, twishimikije ubuserukizi bw'igihugu cacu bwabo n'ico gihugu, bakaraba bakegera ubutegetsi, bakababwira bati: "Ibyo twasinye ngaha biriko birubahirizwa, gerageza." Bagaca nabo begera iryo shirahamwe, bakaribwira bati: "Amategeko mwasinye ni muri ko murayakurikiza, none kosora." Rimwe rero hari naho abakozi si benshi bafatwa nabi, turavye igitigirisha bamaze kugenda, bamaze kugaruka ni bake, canke abagize ibibazo ni bake dufatiye ku gitigiri c'abagiye. Ariko naho aba ari umwe agiriwe nabi, biraturaza ishinga. Aha rero hariho amafaranga batanga, amashirahamwe atanga, ajya bita y'ingwati, caution. Iyo umukozi agize ikibazo, ari nk'ico gutaha canke bamuguriye itike itamushikana, kuko birashika, ishirahamwe turamubwira, turabibwira tuti: "Riha iyo tike kugira ngo atahuke." Ataririshe, natwe ubushikiranganji buca bufata muri ayo mafaranga y'ingwati, bukariha iyo tike y'indege, umukozi akagaruka. Hari mugabo n'ingorane ziba zivuye ku mukozi. Ico gihe rero ashitseyo, ica rimugurira na visa, yamurihira visa, ari imyaka 2, ari umwaka. Hanyuma uwo mukozi ategerezwa iyo myaka 2 kuyimara aho bamuguriye, bamufatiye visa. Hari abashikayo rero abonye ati: "Ngaha bompemba menshi gusumba uwo yandihiye visa." Hari ababikora, ugasanga baciye baja gukorera ahandi. Urumva le contrat aba yasinye aba yiciye inyuma, ayiciye inyuma. Uwo yamurihiye billet d'avion, akamurihira visa, urumva na mahera aba yaratanze ategerezwa kuyisubiza. Kenshi biratera ingorane cyane mu mashirahamwe atari make. Ariko Abarundi tuvyumvise, duca twishimikiza amasezerano twasenye n'ibihugu, kuko twebwe ubwa mbere tubanza gukorana n'igihugu. Muri agence iri ngaha iwacu, turayibwira tuti: "Ibyo gukora ni ibi." Tubonye icyo bishobora canke ibyo bigora, tukitura igihugu, naco tukaraba amasezerano basinye, bakabona kumusubiriza, kumushira mu buryo ibintu vyiwe biba vyononekaye. Ni ukuri, muravye ama appel turonka canke ama message turonka, ubushikiranganji nta na rimwe dusinzira, duca twihutira gufasha uwo muntu mu bishoboka. Mu bushikiranganji nta na rimwe basinzira, baca bihutira gufasha uyu muntu mu bishoboka. Uyu ni Umurundikazi rero, aragwaye cane gose. Ibi mwabibonye, mwavyumvise, nta n'ivyo nsubiramo kuko yavyivugiye. Ubutumwa umushikiranganji Edouard Bizimana atanze, ni umushikiranganji w'imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu. Uyu niwe ajejwe bano bantu bari muri Arabia Saoudite. Kumbure ntavyo bari bazi. Je iyo ndabishize ngaha, ndazi baca babibona, baca babimenya, kugira ngo umuntu agwaye atabagwe. Hanyuma ngiye kuza ndakoresha iri jambo kenshi ku bantu batabaza. Ibi bizofasha ko ubutumwa yatanze canke atanga, kumbure n'ibigo bibwumva, canke nabo bagaca babona ko icyo kintu batari bakimenye, canke bagaca bagikora. Reka twihute twumvirize kandi ingene uwo Murundikazi yakomeje atabaza. Nagize umva ku kibazo nagize bakinyegeje, ngakorerwa scanner y'umuntu yikubise muri douche hasi. Ntigeze nikubita muri douche. Ubwo rero Mugisha, kugera isaha tuvugana, ndashobora kuba ntashobora gutena 30 minutes mpagaze, kubera ko colonne vertébrale ikigira ikibazo nyene, nkumva nyene ntanguye kujugumira. Muri make rero, je nasaba by'ukuri mumfashe ntahanwe nje kwivuza iwacu, kuko naho urumva nta muti bari kunyandikira. Umuganga yaje kunkorera scanner, yarambaje ko numva, kubera uwo mushoferi twari kumwe aca aramubarira ngo yaje reka tuvugane, kubera ko nawe kumubwira nti jewe turavugana mu Carabu. Ariko umushoferi aramwankira, burya bihera amusinyaye ngo ntambarire ikintu na kimwe ku bijanye n'ikibazo mfise. Umuganga nyene ndabona yuko ababaye, kandi nyene atakunda ari bugire. Muri makeyi rero Mugisha, jewe ndasaba mumfashe nta hantu nja kugirisha scanner iwacu. Basi nimba bayinyegeje iyo dosiye kugira ngo bakuvure Abarabu babo, ntavyo nzi nyene, urabahatsi. Rero vyaheze, uwo mushoferi agiye kuvuga muri ofisi ko nkomeye, nta kibazo mfise. Mugo kugera kuri iyi saha Mugisha, meze nabi, je ndakeneye gutaha kwivuza iwacu. Sawa sawa, mumfashe mwamukoze. N'ubundi iracitse kubera ikibazo c'itelefone. Ofisi imaze kuvuga ko ayo mahera atayo yotanga, twaratashe, nsubira muri ofisi. Haciye umunsi umwe, n'ubundi bansubizayo. Wumve ko namaze indwi irenga ndyamye muri ofisi, ndiko ndatukwa kubera iki ndyamye, kandi ikibazo barakizi. Muri make, n'amahera nari nateguye imishahara ibiri kugira ngo bangure itike je ntahe. Vyaheze umushahara umwe bawufashe, barawufata, ntawo bigeze bansubiza. Biba ngombwa ko mvuzwa umushahara w'iwanje. Umushahara w'iwanje bawumvujemwo, ubundi urumva ko nagiriwe scanner y'umuntu yikubise hasi muri douche, ntakorewe scanner y'umuntu yagize isanganya. Urumva baranyegeje, nibaza ko banyegeje kugira ngo bakuvure abarabu babo. Rero muri make, Mugisha, jewe ico nsaba, ndasaba gutahanwa, je kugirisha scanner iwacu y'ikibazo nagize komusa, kugira ngo mbone ingene nshobora kwandikirwa imiti, kuko uwo munsi nubwo iyo scanner yakozwe, yewe humura, natanye Panadol n'umuti w'amaso, kubera abo bitwaza ngo n'ikibazo c'amaso. Ariko rero hamwe n'ivyo, Mugisha, ndakwinginze, aba bantu urabazi. Maze gukorerwa scanner, uwankoreye scanner yabajije umushoferi ko numva icongereza, nanje ndamubwira nti nta congereza, turavugana mu carabu. Burya umushoferi yaciye ambwira ngo oya, ngo reka tuvugane na jewe. Bihera amusinyaye ngo ntambwire ikibazo mfise. Burya nyene ndabona ko umuganga ababaye nyene, abuze uko ari bubigenze. Burya turataha, tutashe bashikiriza ofisi je komeze neza, ariko urumva nyene ko wabaye umucezo wa ndani. Muri make rero, Mugisha, je ndashaka umfashe nukuri, jewe ntahanwe kwivuza iwacu, mwoba mukoze, kuko urumva ntivuje ibintu vyomera nabi cane. Koga ari isaha tuvugana, Mugisha, sinshobora gutena 30 minutes mpagaze, ko colonne vertébrale nca numva itangiye kujugumira, nkumva muri make nta ruguvu na rumwe ngifise. Rero ubu nyene n'umukoresha mfise tuguma tujyana. Kubera iki nkora buke? Kubera iki ntanyara? Muri make nkore gute? Ariko rero vyabaye ngombwa ko ninanata kugira ngo nje mu kazi, ndonke ingene nshobora kuvuga ko ndi muri ofisi, nta kuntu nshobora gutabaza. Aha nyene ndana ndiko ndavugira kuri net niguriye kugira ngo ndonke ingene nshobora kuvuga ko nabonye. Urumva guhaye wifi, ayiguha iminota 10 canke 5 akaba yiciye. Nuko rero nukuri ndasavye mumfashe, mwamukoze. Sawa.